Madam Zina. A shikuru duri la ka wuhiri bihi shikuru ka shikuru din ka naai ka kpuɣi a ticha tuma. Madam Zina, a saaleebu ŋɔ be nimmohi. Bihi maa laamba bɛ zaŋ ba mi tima ni n wuhi ba future shɛli din sa yɛn mali anfaani ti ba ka jɛri n wuhibu ka bɛ yɛn niŋ wuhim ba. Di zuɣu chaɣiri niŋ a piligu ka niŋ a bahigu. A wumya bɔ? Naawuni zuɣu doli n-zaŋ ka a baŋ ya ni mani n-ʒiri shikuru maa ka shikuru maa saya. Di sandana na bi nyu koko ka a pun kana niŋ koko. A yi bi di samli, sandan ku kana ti niŋ a kokɔɔsi. Baby girl, Why? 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 Why are you running? Why? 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 Running? Why? Running? A ŋmari shiri. A Never ŋmari do shiri. that. That. Ti maa yɛli chɛ I ka know chɛ ma. mama Atenyo. Amaa ŋun kpiya nyɛ ma ka o di sama lirim maa. I'm fucking innocent. Anfe, n na tini de loan nima n consider 100 million. One for loan, I no to take loan ta. Yon ti a maya. Tumo zaa, ama ŋuna local people ba. The problem. Mani mali problem The ba. problem is that. A kpaŋ a maŋa. No, can I, you see? You see ma mi le gbunni. Ni santirili, you see, sandirili. La ko boya ma. Sheje nya. Agba sheje nya. Fiɛŋ. Mani nya ka. Ti kani na nura kom maa ka di ti chaai ka yi ni ʒe a turi ma shee daa kpe nya maa. Nyam sheje. Naawuni zuɣu n gba niŋ li so. Farhan, jinwari n-lee nya binshɛŋara. Farhan, a bɔhigu m-bɔŋɔ ka m bɔhir a ni m-baŋ. A nya n wuhiri bihi maa shɛm maa, a yi bi taɣi a wuhibu. Ni a wuhiri bihi maa shɛm maa, bɛ bi gbaara a, diɛma ka a wuhiri ba. Shije nya o ma nyi vaɣu ka o yɛn Ka o ma nyiri vaɣu yɛtɔɣa ka n yɛra, man yɛra la bɛ ni yɛli yɛtɔɣ shɛli. Di zuɣu a lan chaŋ nyin kul karimi viɛnyɛliŋga. Ka n diri wahala shɛli ni diri ŋɔ maa. You are a liar people. Wahala, ai, Dagbani n-nyɛ ma ka wahala people. Dagbani n-nyɛ ma. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, Madam Zina. A shikuru duri la ka wuhiri bihi shikuru. Wamli jallim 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 wamli koblim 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 di bi chɛbisira yaman di bi chɛbisira di bi chɛbisira a naagi nyɛ kulima di bi chɛbisira yeah wapali n bala di bi chɛbisira no waɣasi ma maŋa di bi kirakira girls maa nyɛma di bi twerkira a dolila fantasco di sunchira Wamli madness I feel it then show me your kindness. Yeah. Every corner to shab nigga guidance.